Let me bring one up here, Scout, please. Hermana, ¿puede traer uno, por favor? When you leave, make sure that you grab your verse. Cuando se vaya, asegúrese de que agarre su papelito con el versículo. And put it somewhere where you'll see it every day. Y póngalo en un lugar donde lo pueda ver todos los días. I put mine in different places of the house. Yo puse los míos en diferentes lugares de la casa. So if you like to go into the refrigerator, Así que si a usted le gusta ir al refrigerador, put it right there. póngalo ahí. In your bedroom, En su recámara, in your bathroom, en su baño. get the verse in your heart. Ponga este versículo en su corazón. And the way that we do it Y de la manera que lo hacemos is by reading it, es leyéndolo, memorizing it, memorizándolo, meditating, meditando en él and asking the Spirit to let that just sink down deep into your spirit. y pidiéndole al Espíritu Santo que lo ponga profundamente en su espíritu. They're free, Son gratis, so take them and memorize the scriptures. así que lléveselo y memorícese esta escritura. It says, "Fear not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee, yea, I will help thee. Yes, I will uphold thee with my righteous right hand." Dice, no temas porque yo estoy contigo, no desmayes porque yo soy tu Dios que te esfuerzo, siempre te ayudaré, siempre te sustentaré con la diestra de mi justicia. That is the theme for 2023. Este es el tema para el 2023, 22, rather. perdón, 22. You can use it for 23 too if you Y want. también lo puede usar para el 23 si quiere. But it's a powerful verse. Pero es un versículo poderoso. It helps us to understand and to know that God has overcome fear. Nos ayuda a entender que Dios ha vencido el temor. Fear is defeated El temor ha sido vencido when we have faith in God. cuando tenemos fe en Dios. And this morning I want to speak to you about victorious living through faith. Y en esta mañana yo le quiero hablar acerca de viviendo en victoria a través de la fe. Because fear, if not put under the cross, Porque el temor, si no está puesto bajo la cruz, will rob you of your victories and of your joy and of your peace. le robará de la victoria, del gozo y de la paz. In the book of Joshua, En el libro de Josué, Joshua faced fear. Josué encaró el temor. God had given them an assignment, Dios le había dado una tarea o una asignación. and it was a big assignment. Y era una gran tarea. And like many of you and me, we all face our assignments. Y como muchos de nosotros encaramos ciertas tareas. In this life, there are many challenges, En esta vida hay muchos retos. and we need to know how to overcome and overwhelm our challenges. Y necesitamos saber cómo vencerlos y abomar nuestros retos. And Joshua is a good example of this. Y Josué es un buen ejemplo de esto. Would you turn with me to chapter 1, verse 1? Vaya conmigo a Josué capítulo 1, versículo 1, And it says this. y dice así. Now after the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke unto Joshua, the son of Nun,
Moses' minister, saying, Aconteció después de la muerte de Moisés, siervo de Jehová, que Jehová habló a Josué, hijo de Nun, servidor de Moisés, diciendo. Notice the first thing it says, Moses is dead. Fíjese bien que la primera cosa que dice es que Moisés ha muerto. Our leader. Nuestro líder. Our prophet. Nuestro profeta. The one who God gave the 10 commandments to. Aquel cual Dios le dio los 10 mandamientos. The one who brought us out of Egypt. Aquel que nos sacó de la tierra de Egipto. God's man. El hombre de Dios. Is dead. Gone. Ahora está muerto. Se ha ido. What do we do? ¿Qué hacemos? What does the future hold for us? Ahora, ¿qué nos espera en el futuro? Who are we going to look to for guidance and leadership? Ahora, ¿a quién vamos a buscar para que nos guíe, nos dirija? Our great leader is dead. Nuestro gran líder está muerto. It's a sad day in Israel. Es un día triste en Israel. In Deuteronomy chapter 34, verse 8, it says that the people wept. Y Deuteronomio 34:8 nos dice que la gente lloró. They cried for a month. Lloraron por todo un mes. They were hurting. They were in pain. They lost their leader. Estaban dolidos con un gran dolor. Habían perdido a su líder. Where do we go from here? What do we do next? Ahora, ¿a dónde vamos? ¿Qué hacemos ahora? I don't know if any of you have lost somebody who you have admired and respected. Yo no sé si alguno de ustedes haya alguna vez perdido a alguien que han admirado y respetado grandemente. A lot of men that I've admired and respected have gone with the Lord. Muchos hombres los cuales yo he admirado y respetado ya se han ido con el Señor. And I miss them dearly. Y yo los extraño mucho. I miss their counsel, their advice. Extraño su consejo. I miss their fellowship. Extraño su compañerismo. I miss them. Los extraño. And God's people were missing Moses. Y ahora el pueblo de Dios está extrañando a Moisés. A leader's dead. El líder está muerto. Gone forever. Ya se fue para siempre. That brings fear to the people. Eso trae temor al pueblo. Look at verse 2. Mire el versículo 2. Moses, my servant, is dead. Now therefore arise and go over this Jordan, and all this people, and unto the land which I do give them, even to the children of Israel. Mi siervo Moisés ha muerto. Ahora pues, levántate y pasa este Jordán, tú y todo este pueblo, a la tierra que yo les doy a los hijos de Israel. Moses is gone. Moisés se ha ido. And God raises another leader. Y Dios levanta otro líder. You see, because a leader or a man of God dies, Mire, porque un hombre o un líder muere, or a pastor, o un pastor, God doesn't die. Dios no muere. The leader dies, the pastor dies,
el líder muere, el pastor muere, but God does not die. pero Dios no muere. God is eternal. Dios es eterno, He'll never die. nunca morirá. He doesn't have an end. Él no tiene final. He is everlasting from everlasting, forever, forever and ever. Él vive por siempre y para siempre y por siempre. Moses might be gone, Moisés quizás se ha ido, but God raises Joshua. pero ahora Dios levanta a Josué And he tells him, y le dice, Joshua, I got a mission for you. I have an assignment for you. Josué, yo tengo una tarea para ti. The same spirit that was in Moses is in you. El mismo espíritu que estaba en Moisés está en ti. The miracles I did through Moses, I will do through you. Los milagros que hice a través de Moisés, ahora los haré a través de ti. Arise Levántate and go over Jordan y pasa el Jordán and possess the land. y posee la tierra. Wow. A lot of things were going through Joshua's mind. Muchas cosas estaban pasando por la mente de Josué. There are giants in Canaan. En Canaán hay gigantes. There are walls, cities that are surrounded with walls. Las ciudades ahí están rodeadas por estas murallas. These cities are protected with their armies. Y las ciudades están protegidas con sus ejércitos. But God, if you say, arise and go, Pero Dios, si tú dices, levántate y ve, I will go. yo iré. It took a special man Se necesitó un hombre especial to fill the shoes of Moses. para poder llenar los zapatos de Moisés. What was the secret? ¿Y cuál fue el secreto? I believe it's found in verse 1. Yo creo que se encuentra en el versículo 1. Go back to verse 1. Vaya de regreso al versículo 1. And at the end of the verse, Y al final del versículo, it says that Joshua was Moses' servant. nos dice ahí que Josué era el siervo de Moisés. He ministered to Moses. Él ministraba a Moisés. He gave himself to Él Moses. se dio a sí mismo a Moisés. In obedience, in humility, he served Moses. En humildad, él sirvió a Moisés. You see, Joshua started down here, Mire, Josué empezó acá abajo, but he wound up here pero terminó acá arriba, because he served Moses. porque él sirvió a Moisés. You want to be great in the kingdom of God? ¿Usted quiere ser grande en el reino de Dios? Learn to serve down here, Aprenda a servir a mero and abajo, God will lift you up, y luego Dios te levantará, and He will give you authority and y position. luego le dará autoridad y posición. To understand the depth of His service to Moses, Para poder entender la profundidad del servir a Moisés, you have to read the book of Exodus and Deuteronomy. usted tiene que leer el libro de Éxodo y Deutoronomio. But Joshua gave himself totally to Moses. Pero Josué se entregó completamente a Moisés. Learn to serve your leaders. Aprenda a servir sus líderes. Learn to be obedient and committed to your leadership. Aprenda a servir y comprometerse con su liderazgo. There's a blessing
Hay una bendición. God will lift you up. Dios te levantará. I'm not saying you got to worship your leader. Yo no estoy diciendo que usted tiene que adorar a su líder. Serve. Pero servir. Give yourself. Dese a sí mismo. To others. A otros. Like Joshua. Así como lo hizo Josué. These people that I talked about that are no longer here, that I admire, that I look up to. Estos hombres de los que yo les estaba hablando, que ya no están aquí, que yo admiraba. I saw something special in their lives. Yo vi algo especial en sus vidas. They were humble. Ellos eran humildes. Giving. Dadores. Serving. Servidores. In obedience in their position, in their call. Eran obedientes en su posición, en su llamado. Joshua. Josué was called to lead between 2 to 3 million people. Llamó a ser el líder entre más o menos 2 a 3 millones de personas into the promised land. Para llevarlos a la tierra prometida. Where did he learn? ¿De dónde aprendió él? Where did he grow? ¿Dónde fue que él creció? Under the ministry of Moses. Bajo el ministerio de Moisés. Gloria a Dios. He said, él dijo, I want you to arise early. God said to Joshua, arise early, and I want you to take the people across. Dios le dice a Josué, quiero que te levantes temprano y lleves a mi pueblo a cruzar el Jordán. God says this to him in verse 3. Y en el versículo 3 Dios le dice esto. Every place that the sole of your foot shall tread upon, Joshua, that have I given unto you, as I said unto Moses. Dice, yo os he entregado, como lo había dicho a Moisés, todo lo que pisare la planta de vuestro pie. Joshua, the promised land is all yours. Josué, la tierra prometida es toda tuya. You will have victory. Tú tendrás victoria. You'll face giants. Vas a encarar gigantes. You'll come to cities where they're walled all the way around. Tú vendrás a ciudades donde están amuralladas completamente. You'll see these evil people. Tú verás esta gente malvada. But wherever you plant your feet, pero donde quiera que tú pongas tu pie, wherever you believe me, donde quiera que tú me creas, I will give you victory. Yo te daré la victoria. It's all yours. Es toda tuya. This is a picture. This is a picture of the Christian life. Esta es una pintura o una escena de la vida cristiana. Some say this is a picture of heaven. Algunos dicen que esta es una descripción del cielo. Canaan, the land of Canaan, where it flows with milk and honey. La tierra de Canaán, donde fluye leche y miel. Some say it's heaven. Algunos dicen es el cielo. I would disagree. Yo no estoy de acuerdo. I say this is a symbol, a picture of the Christian life. Yo diría que este es un símbolo, esta es una semejanza a la vida cristiana. Why? ¿Por qué? Because there are battles. Porque hay batallas. There are wars. Hay guerras. In the land of Canaan. En la tierra de Canaán. And in heaven there is no more wars. Y en el cielo ya no hay guerras. There's no more battles. Ya no hay más luchas. It's total victory in heaven. Es victoria total allá en los cielos. But here on earth, pero aquí en la tierra, we have to fight
our battles. Tenemos que pelear la batalla. We have to confront the enemy. Tenemos que confrontar al enemigo. We have our challenges. Tenemos nuestros retos. But God has promised to give us victory. Pero Dios nos ha prometido dar la victoria. And we move on from battle to battle. Y nos vamos de batalla en batalla. But God promises to give us victory. Pero Dios nos promete darnos la victoria. In Ephesians chapter 1, verse 3, watch this. En Efesios capítulo 1 versículo 3. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings. Bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, que nos bendijo con toda bendición espiritual en los lugares celestiales en Cristo. In Jesus, En Jesús, He has given us spiritual blessings. Él nos ha dado bendiciones They're yours. espirituales, y estas son suyas Mine. y mías, As we act in faith, conforme actuamos en la fe. why don't you possess ¿Por qué no posee usted everything that God has promised to todo you? lo que Dios le ha prometido? Why don't you believe all the promises of God? ¿Por qué no cree usted en todas las promesas de Why Dios? don't you walk in victory that Jesus has already provided for you? ¿Por qué no camina usted en la victoria que Jesús ya le ha proporcionado? God says to Joshua, everywhere your foot touches, it's yours. Dios le dice a Josué, todo lo que tu planta del pie pisare será tuyo. I go with you. Yo voy contigo. I was with Moses, Yo estaba con Moisés and I am with you. y ahora estoy contigo. Then verse 5. Y luego en el versículo 5, There shall not any man be able to stand before thee all the days of thy life. As I was with Moses, surely I will be with you. I will not fail thee, nor forsake thee. nadie te podrá hacer frente en todos los días de tu vida. Como estuve con Moisés, estaré contigo. No te dejaré ni te desampararé. Why fear? ¿Por qué temer? Why fear? ¿Por qué temer? Why fear the giants? ¿Por qué temer a los gigantes? Why fear the enemy? ¿Por qué temerle al enemigo? Why fear what will happen tomorrow? ¿Por qué temer a lo que va a suceder mañana? If God was with Moses, He is with you and with me. Si Dios estuvo con Moisés, entonces Él está con usted y conmigo. Wow. Gloria a Dios. Aleluya. He's with me? ¿Él está conmigo? Yes. Sí. Yes, He is with you and with me. Sí, Él está con usted y conmigo. Fear not. No temáis. Have faith in God. Tenga fe en Dios. All of you know that I have a dog, right? Or my wife has a dog. ¿Cuántos de aquí saben ustedes que yo tengo un perro? Bueno, mi esposa tiene un perro. His name is Simba. Y el nombre de él es Simba. He's a big dog about like this. Es un gran perro de este tamaño. The other day, Y el otro día, I got a surprise. yo tenía una sorpresa. Take my glasses off. Vamos a quitar los lentes. I got home, Llegué a la casa and there was another dog y, in the house. y había otro perro en la casa. He's this big. Y está de este tamaño.
I got one small Tengo uno pequeño and one big. y uno grande. Two birds, Y luego 2 pájaros, 2 dogs, 2 perros, 2 boys. 2 hijos. Everything in twos in my house. Todo en pares ahí en mi casa. But you know those dogs? Pero ¿sabe que esos perros You know those birds? y esas aves, They don't worry about anything. ellos no se preocupan de nada? They don't worry about the mortgage payment. Ellos no se preocupan del pago de la casa. They don't worry about paying the gas bill, the water bill. Ellos no se preocupan de pagar el recibo del gas o de la luz. No. They're happy. Ellos están contentos. I'm the one that's stressing. Yo soy el que me estreso. They have their big backyard. Tienen su patio bien grande They have their doctor. y luego tienen a un doctor. They even have their own beauty salon. Aún tienen su propio salón de belleza. I don't even have that. Ni siquiera yo tengo eso. They don't worry about anything. No se preocupan de nada. They know they get the food 3 times a day. Ellos saben que recibirán su comida 3 veces al día. Happy. Bien contentos. No stress, no worry. Ningún tipo de estrés ni preocupación. They're living the dream. Ellos están viviendo el sueño. And me? Y yo, Clean the yard. limpiando el patio, Feed them, dándoles de comer etc., etc. y muchas cosas más. Why worry? ¿Por qué preocuparse? Why stress? ¿Por qué estresarse? God is with you. Dios está con usted. No matter the challenges you'll face tomorrow, No importa los retos que usted pueda encarar el día de mañana. God has provided. Dios ha provisto. God has made a way. Dios ha abierto camino. Joshua, Josue, I am with you. yo estoy contigo. By the way, Por cierto, Simba, the bigger dog, Simba, el perro grande, he knows his name. He responds when I call. este sabe y responde en cuanto yo le llamo. But the little one is still disobedient because he's young. Pero el chiquito todavía es bien desobediente, pues porque está jovencito. He doesn't get it. Todavía no entiende. Some of us are that way. Y algunos de nosotros estamos así. We're hard-headed. Somos bien cabezones. We fail to obey his word, Fallamos en obedecer su palabra. live by his promises, Vivir bajo sus promesas. walk in his promises. Caminar en sus promesas. Charles, sit down. Carlos, siéntate. No hace caso. He doesn't listen. No, He doesn't listen. no escucha. Some of us are that way. Y algunos somos así. Joshua, Josué, I go with you. yo voy contigo. I know the enemy.
is big and strong. Yo sé que el enemigo es grande y fuerte, But I go with you. pero yo voy contigo. In verse 6, Y en el versículo 6, God says, be strong and of a good courage. For unto this people shalt thou divide for an inheritance the land which I shall give unto their fathers and give to them. esfuérzate y sé valiente, porque tú repartirás a este pueblo por heredad la tierra de la cual juré a sus padres que la daría a ellos. Verse 7, Versículo 7. only be thou strong and very courageous, that thou mayst observe to do according to all the law which Moses my servant commanded thee, and turn not from it, nor right or left, for thou mayst prosper wherever thou goest. Dice, solamente esfuérzate y sé muy valiente para cuidar de hacer conforme a toda la ley que mi siervo Moisés te mandó. No te apartes de ella ni a diestra ni a siniestra, para que seas prosperado en todas las cosas que emprendas. What's the key? ¿Cuál es la clave? Be strong in the Lord, Estar fuertes en el Señor, obey the law, obedecer la ley, the word of God, la palabra de Dios, meditate on his word. meditar en su palabra. Wherever you go, A donde quiera que vaya, I will prosper you. yo te prosperaré. How many want the prosperity of God in their life? ¿Cuántos quieren la prosperidad de Dios en sus vidas? Give him praise. If you want the prosperity of God, Yo quiero si quiera la prosperidad de Dios. Joshua, wherever you go, Josué, a donde quiera que tú vayas, you get married, si te casas, I will prosper you. te prosperaré. If you start a business, Si empiezas un negocio, I will prosper you. te prosperaré. If you raise a family, start a family, Si empiezas con una familia, I will prosper you. yo te voy a prosperar. Whatever Lo que sea that God puts in your heart, que Dios ponga en tu corazón, God will prosper you as long as you stay in his word. Dios te prosperará siempre y cuando se mantenga en su palabra. I will prosper you. Te prosperaré. In 1 Kings chapter 2, En Primera de Reyes, capítulo 2, David gives his son these commands. David le da a su hijo estos mandamientos. David is old. David ya es un hombre viejo, He's about to die. ya está a punto de morir. His successor is Solomon, Y el que le va a seguir en el trono es Salomón, his son. su hijo. Listen, fathers, Escúchenme, padres. your advice, Su consejo, your counsel to your children. su consejo a los hijos It's the best thing you can give your children. es lo mejor que usted le puede dar a sus hijos. It says in verse 2, Lo dice en el versículo 2. go the way of all the earth, and be thou strong therefore, and show thyself a man. Be a man of God. He's telling his son. Dice el versículo 12, yo sigo el camino de todos en la tierra. Esfuérzate y sé hombre. Aquí le está diciendo a él, sé hombre. Fathers, teach your boys to be a man of God. Padres, enseñen a sus hijos a ser hombres de Dios. Live a life that pleases and honors God. Viva una vida que agrada a Dios. Taught the promises in the precepts of God. Enseña las promesas en los preceptos de Dios. Verse 3. Versículo 3. And keep charge
of the Lord thy God, to walk in his ways and keep his statutes, his commandments, his judgments, his testimonies, and everything that's written in the law of Moses, that thou may prosper in all that thou does. Dice, guardad los preceptos de Jehová tu Dios, andando en sus caminos, observando sus estatutos y mandamientos, sus decretos y sus testimonios, de la manera que está escrito en la ley de Moisés, para que prosperes en todo lo que hagas y en todo aquello que emprendas. Teach these to your boys, to your children. Enseña eso a tus niños, a tus hijos. Honor the Lord. Honra al Señor. And walk in his ways. Y camine en sus caminos. You be that testimony. Usted sea ese testimonio. You live it out before them. Usted viva lo primero que ellos. Teach them to honor God's word. Enséñelos a honrar la palabra de Dios. And then, y luego, they will prosper. Van a prosperar. When you do your part, cuando usted hace su parte, God does his part. Dios hace la de él. How many want to see your children prosper? ¿Cuántos quieren ver aquí a sus hijos prosperar? How many want to see their children prosper? ¿Cuántos quieren ver a sus hijos prosperar? It starts by doing what God tells us to do. Empieza haciendo lo que Dios nos dice que hagamos. And they will prosper. Y luego prosperarán. Oh, but my kids they've gone the wrong direction. Oh, pero es que mis hijos ya se fueron por el camino equivocado. You tell them. Entonces dígales. In love. En amor. They're going down the wrong path. Que están yendo en el camino equivocado. You live life before them as God has called us to live. Usted viva su vida como Dios nos ha llamado a vivirla. Pray for them. Ore por ellos. And if you have to fast for them, fast for them. Y si tiene que ayunar por ellos, pues ayune por ellos. Do everything possible to save their soul. Haga todo lo posible para salvar sus almas. Josue. Let the law, the book of the law, not depart out of thy mouth. Versículo 8. Nunca se aparte de tu boca este libro de la ley. Never. Never. And then it says, meditate. Y luego dice, medita o meditarás on the word. En la palabra. Oh, just let it get down deep in. Deje que entre y penetre profundo. That's why it's so important to teach these verses to our kids. Por eso es que es tan importante enseñar estos versículos a nuestros niños. That's why it's so important that we memorize these verses. Es por eso que es tan importante que memoricemos estos versículos. Because fear will attack us. Porque el temor nos va a atacar. And if fear wins, y si gana el temor, you will live in prison the rest of your life. Usted vivirá en una prisión por el resto de sus días. Faith overcomes fear. La fe vence el temor. And Joshua had to have faith in the promises of God. Y Josué tuvo que tener fe en las promesas de Dios. Because they were about to enter into the land of Canaan. Porque ellos estaban a punto de entrar a la tierra de Canaán. And if they were going to take everything that God promised, y si ellos iban a tomar todo lo que Dios les había prometido, they had to have faith. Ellos tenían que tener fe.
not fear. no temor. And if you're going to be victorious in your Christian life, Y si usted va a tener victoria en su vida cristiana, you have to overcome fear with faith. entonces usted tiene que vencer el miedo con la fe. Amen. Amén. Let me finish with this in verse 9. Déjeme terminar con esto en el versículo 9. El 9, perdón. Have not I commanded thee, be strong and of good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee wherever thou goest. Mira que te mando que te esfuerces y seas valiente. No temas ni desmayes, porque Jehová tu Dios estará contigo en donde quiera que vayas. Joshua, you're the leader now. Josué, ahora tú eres el líder. You've learned from the best. Aprendiste del mejor. You were Moses' servant. Tú eras el siervo de Moisés. Now you're the leader. Ahora tú eres el líder. I go with you. Yo voy contigo. Woo. Man, that is powerful. Eso es poderoso. Moses saw the miracles in the desert. Moisés vio los milagros en el desierto. He saw how the Red Sea was open. Él vio cómo el mar rojo se abrió. And if God did that for Y Moses, si Dios hizo eso por Moisés, He's going to do it for me. Él lo va a hacer por As mí. I lead God's people, Conforme yo dirijo, oh, give Him praise. Give Him praise. denle gloria. Would you stand with me this morning? Póngase de pie en esta mañana. And in this journey that we're on, Y en este viaje en el cual nos encontramos, God goes with us. Dios va con nosotros. Don't fear, have faith. No tengan miedo, tengan fe. And believe on the promises of God. Y crean las promesas de Dios. Amen. Amén. Why don't we join together in faith? ¿Por qué no nos unimos en fe As we journey through this year, mientras que viajamos en este año? everything that our foot, spiritually speaking, touches, Todo lo que pise la planta de nuestros pies, hablando espiritualmente, is ours. es nuestro. I want you to believe Yo quiero que crean in the promises en las promesas of God. de Dios. Take the hand of the person next to you. Tome la mano de la persona que está As Nico cerca de puts the song usted, on, mientras que Nico pone esta canción. we're going to join together. Vamos a unirnos We say no to fear y le decimos no al temor and yes to faith. y sí a la fe. I'm not going to stay here. Yo no me voy a quedar aquí. I'm going into the promised land. Yo voy a la tierra prometida. I'm going to conquer everything that God said that He would give me. Yo voy a conquistar todo lo que Dios me dijo a mí. No devil No diablo, ningún diablo is going to rob me of my gift, me va a robar de mi don o regalo, my blessing, de mi bendición, of the promises. de las promesas. I believe the word of God. Yo creo la palabra de Dios. Father God, we come before you this morning. Padre, venimos delante de ti en esta Every mañana. promise that you have promised us, Toda promesa que nos has hecho, we believe, la creemos, we accept it, la aceptamos and we put it into our hearts. y la ponemos en nuestro corazón. Father God, Dios Padre, you have promised tú nos has prometido to go with us. ir con nosotros. We're not alone. No estamos solos. Your spirit dwells within us. Tu espíritu mora en nosotros. The mighty God, El Dios the todopoderoso, omnipotent, todopoderoso, dwells within us. vive y mora en nosotros.
In this journey of life that we're on, Y en este viaje de vida en el cual nos encontramos, we're going to confront challenges and battles and wars. vamos a confrontar retos y guerras. But your promises Pero tus promesas gives us victory. nos da la victoria. Because of the cross of Jesus, His blood, Porque la cruz de Jesús está con nosotros. we have victory in Him. Y tenemos victoria en Él. We believe it Lo creemos and we live it. y lo vivimos. In Jesus' name. En el nombre de Jesús. Amen. Amén. Oh, give Him praise. Dele gloria a Él. Give Him praise. Dele gloria a Él. Yes, He is. He is.